Sinapan ti 4-piece member ni Bernadette, manipod barangay Banyaco, Bangged, tinagturong iti NFA Abra iti barangay Calaba, tapnon gundawayan ti 20 pesos sa bagas kada kilo, wenno ti P20 program ti gobyerno. Nabutan ngamin ti cut-off iti biyernes. Ikanda kami ti stab sir nga priority da kay no lunes. Dakil nga ginawa mi sir ta makagatang kami tinalaka sir ta siyempre aglalo no budbaye may di kwarta mi sir. So mo pang kami tinalaka sir. Malaksit kini Bernadette, naraway pa iti tinasapa nagturong iti lugar, tapnon gundawayan ti programa. Ti Food Terminal Incorporated nga iti babaen ti Department of Agriculture ti in charge ti distribusyon ken ti National Food Authority ti paggapuat ti supply a bagas. Dito'y abra, sipod ng rugit operasyon ti P20 program iti last quarter ti 2025, maobserbaran nga imado digiti ng gundaway ti programa. Imado sir nga talaga ta rimigat mo sir iti pati bagas ng minamot sir so nga umay talaga dito. Kas makita po ket inot met nga madadon ta agwaras met idamag-damagen. So nga umadadon. Agab average kami nga adda ti may sa aldaw makalako kami nga tati mga 150 bags to 200 bags which makaserve ti 300 to 400 nga individuals siya po. Makita iti unay ti bodega ti NFA digiti narwaya sinako a bagas akaraman ang nairanta para iti naso programa. Umdas ti supply ken locally produced dagiti bagas. For the meantime, adati 2,000 bags nga mabalin nga ilako ti FTI, which is na-provide met NFA, so digito yung makikita tayo nga ilalako nga bagasin. Good for the 2,000 bags, sir, nga madama. Good for 10 working days nga madama day proseso man di sumarsaro nun, sir. So nga awanda nagtitataon nga may busan. So nga agtultuloy lata dito. Napintas ti quality da po. Amin nga bagas tayo ti bracket digiti locally source nga gatang nga digiti nagatgatang nga irik dito yan from digiti previous harvest seasons. Karamang kaditi mabalyamang kuntawa iti programa kaya digiti sumaganad, senior citizen, solo parent, PWD, indigent households, 4-piece members, rice farmers, fisher folks, jeepney driver ken tricycle drivers. Mabalimeten ti one-time purchase iti nailokar kada bulan. Ti operasyon ti P20 program iti Abra ket Lunes aging Biyernes manipadala sa Istegsapa ken cut off ti registration aging alauna ti Malem. DJ gamin di system sir, syempre no DJ barbaro i-encode mi pa lang amin sir, DJ kwada details da aday so amin. While so nga napaspas met judad dumata adamot din di system gawin ginagandan. So nga i-kwami lang agparang resibo lang diyan. So, Yanos dala basit sir no may da makipila. Mga lada no kas pangarigan man mga lada latati kanindan pagororayan data madimi am noon nya oras to nga malpas today. So syempre mabisinan da sayang mo jipila da no kasi mga lada latati kanindan pagororayan. So pumabay yung tap non ornos dito proseso tayo. At the queuing system da sir, no, once kasimrek na ito bodegan, mapandag paristro di gwardiya. Tapos no nakaristro da di gwardiya, uray da nga may kandati stub number. Tanong, da di stub number dan, mapandag by yun again. Malpas ti bayad sir, may danto isa kada di bagas dito yun. Ito yung bodega mismo. Ti senior citizen ang ninana Ros Melita, may kadwa na bulan ang gundawayan na ti programa. Yamanin ni sir ta adda daytoy ngem naawan jak lakam mo. Nagrigat ti gumatang nakangkangina mo ta tiandaanen. So nga karkarigata mi sir ti may makipila, uray no narigat. Naimas met data nga bagas. Antiangot na sir. So, di pamilyayo mga manual daw yung met o sa rin dito eh. Baka nasurok makabulan sir tapat kami laeng met. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.